inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog usngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habol sa. Hala na sige kita an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita an mayor ngan han hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarig hinpag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura kay nagkakalupad an kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niya hin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura kay nagkakalupad an kwarta. Ay nakikita, nakikita an banungan, han kugita, an kugita makapyuton, an banug madinagit nun. Ay nakikita, nakikita an
banungan, han kugita makapyo.